Ini apa ya guys ya? Anjir guys, ini nggak masuk akal ya guys ya. Masa itu burung dilatih guys ya? Apa dia mau menjadi ini guys, pendekar burung gitu guys ya? Tapi ini kan di luar nalar nggak sih teman-teman? Ini asli ya guys ya? Waduh, dihantamkannya ke burungnya guys ya. Wah, ini burungnya lama guys. Ini kalau main gak asli aku ini guys. Ini ceweknya minta ampun kalau udah kena pendekar burung ini ya guys ya.